Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 22 te leh 23 awˬ hk'aw lo, mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Hk'e te leh, mehˆ shiˍ nyi leh shu htaꞈ maˇ chaweh piˇ gaˇ ve k'o, awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ mehˆ shiˍ nyi leh maˇ piˇ gaˇ ve k'o, awˬ to hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ naˆ hoꞈ k'ai ve k'o, naˆ hoꞈ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ to ve kawˆ faiˇ, maˇ heˆ k'o awˬ to ve aˬ miˍ hkehˇ. Bawehˇ teˇ maˬ ve naˆ hoꞈ ve awˬ g'euˆ ba ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ awˬ g'euˆ loꞈ la ve yehˬ miˉ ehˉ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˉ ehˉ cawˬ maˇ ve yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo baˬ lehˬ cawˬ htawˇ, yehˬ miˉ ehˉ maˇ te taˍ ve yehˬ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, naˆ hoꞈ lehˬ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Paˍleˍteˇnaˆ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve chaw chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e hk'a shuˍ chi hk'e te chehˇ te beh taˍ ve maˇ heˆ. Tawˍ lehˬ te beh taˍ leh awˇ ceˬ awˇ hpa hpehꞈ-a ve pa taw, hteˇ te kawˍ taˉ leh hteˇ te leh hoˆ beh-a ve pa taw, yawˇ ve yehˬ miˉ ehˉ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, teˇ shawꞈ hk'e ceh cawˬ ve le, teˇ shawꞈ hk'e ceh, awˬ k'oˍ ehˉ teˇ k'oˍ ceh cawˬ ve pa taw, awˬ k'oˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ loꞈ la ve awˬ g'euˆ aꞈ peuˬ k'o, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chi naˆ hoꞈ lehˬ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ ve g'oꞈ pa hpawˇ lo aˬ miˍ hkehˇ tuˉ teh leh awˬ g'euˆ ba tuˬ teˇ hpaˍ, aˬ miˍ teˇ hpaˍ g'a tuˉ teh ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ loꞈ la maˇ k'o, yehˬ hk'aw lo baˬ lehˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ g'euˆ maˇ loꞈ la k'o, yehˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve leh awˬ g'euˆ ba ve k'oˆ ve hk'aw ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ le k'o, yehˬ miˉ ehˉ awˬ g'euˆ loꞈ la kuiˬ awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ g'euˆ lehˬ, mehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Mehˆ shiˍ nyi leh awˬ g'euˆ maˇ maˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ nyi leh naˆ hoꞈ piˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ luˬ-e piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ mawˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ, naˆ hoꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh jaw k'ai puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ yeˇ nawꞈ-a ve, miˇ tcuhˉ-a ve, awˬ yeˇ nawꞈ-a ve, chi k'o chi ceh tiˉ yoˬ, awˬ leuˉ maˇ heˆ k'oˆ ve chi ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ceh tiˉ yoˬ, awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hk'aˇ maˇ cawˬ. Leuˉ leh naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a g'aꞈ ca chehˇ ve, oˇ naˆ tsuhˇ chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ, chi ve awˬ leuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw awˬ pon k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ maˇ g'aˇ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chaw g'aˇ hteꞈ g'a g'aꞈ ca chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca k'o g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, naˆ tsuhˇ awˬ suhˉ suhˉ tawˆ la ve, maˇ g'aꞈ ca k'o maˇ g'a-o ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi k'o chi ceh tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yonˍ suh-a ve, g'awˆ ciˇ suh-a ve, awˬ leuˉ maˇ cawˬ tehꞈ mehˆ cuˉ-a ve hk'e le hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'ehˬ laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 19 te leh 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ceh tiˉ bon g'a lawˬ ve oˇ kaꞈ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ hpaˍ k'o Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo bon g'a lawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo cawˬ ve bon yehˬ lo maˇ k'oˆ, bon maˇ g'a lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A shu kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo bon lawˬ ve maˇ heˆ k'o, awˬ bon maˇ g'a ceh tiˉ yuˬ suh-a ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'o, nyi ma leh awˬ ha awˬ hk'aw ceh k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai tuˬ maˇ loˍ, Geˍraˍzeˍ hk'aw hk'oˆ lo k'ai tuˬ maˇ loˍ, nyi ma leh awˬ ha hk'aw oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ hk'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh hk'a suh yuˬ tiˍ-a ve teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, awˬ leuˉ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ chi kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ ceˇ. Teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a suh vawˆ ciˇ taˍ leh nyi mawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ shuˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a-oˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hkawehˉ ve, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ chi htaꞈ tiˍ hpfuhˇ lehˬ k'ai leh mawˬ huˉ a ve hk'e le maˇ mawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kehˬ maˇ nyi mawˬ ceˇ, hkawehˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, to paˉ k'o Sawˉluꞈ Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ ve pa taw tiˇ pehˍ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw tiˇ pehˍ gaˇ ve le. Yawˇ ve awˬ maˉ paˍ yoˬ ve, yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ yoˬ ve, yawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ yoˬ ve. Daˍviˆ chehˇ k'o yawˇ leuˉ leh uiˍ la, yawˇ leuˉ awˬ bon g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htoꞈ ma dawˇ la le. Ngaˬ ve aˉ yaˇ htaꞈ veh la tuˬ ve k'oˆ leh hkawehˉ la ve, Sawˉluꞈ awˬ hiˉ awˬ hiˉ tiˇ pehˍ ve, Daˍviˆ k'o awˬ hk'aw leh awˬ meunˍ awˬ meunˍ tiˇ pehˍ ve k'oˆ leh k'a chiˇ mvuh a k'o, ngaˬ aꞈ kehˉ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ k'ai ve law chaw teˇ hpaˍ k'o yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ la ve pa taw, Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ leuˇ ve, yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ suh caˍ naˍ caˍ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ tiˇ pehˍ ve, htoꞈ ma pa taw le hkawehˉ ve nyi ma pa taw hpehꞈ ve. Hkawehˉ a laˇ k'o, cawˇ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ceˇ. Chi pa taw hkawehˉ ve nyi ma teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Hkawehˉ ve cawˬ k'oˆ leh, cawˇ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a-oˬ, maˇ cawˇ cawehˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˉ piˇ lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve kaꞈ, mawˬ cawˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ tuˬ hoˆ beh taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ yawˇ awˬ to k'awˇ shawꞈ mvuh ve chaw hk'a peu-eˬ lonˉ hpehꞈ ve, Daˍviˆ ehˉ nyi htaˇ i jaˇ ve yawˇ cawˬ cehˬ nyi mvuh-e kaꞈ maˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ k'ehꞈ ehˉ hk'e le ve hpuˉ-ehˍ ve nuˇ nehˆ ve, yaˇ ehˉ hk'e le hpehꞈ ve, chi hk'e ceh ve nawˬ ngaˬ hpuiˇ dawˇ ve laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ Daˍviˆ htaꞈ k'o, taꞈ i leh yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˆ uiˍ jaˇ ve naˉ, yawˇ kaˇ ve aˉ htaw, yawˇ kaˇ ve geh, yawˇ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ dawˆ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e k'o, ca bawˆ daꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve pa taw yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ dawˆ uiˍ leh, Daˍviˆ htaꞈ yawˇ taꞈ i ve, taˍ pehˆ ve, chi pa taw yawˇ ve a shaꞈ g'a piˇ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˆ uiˍ gaˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ce k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ hpaˇ liˇ te ve, aˉ hpaˇ liˇ te g'a ve, aˉ hpaˇ liˇ maˇ heˆ k'o a shu hpehꞈ le. Ngaˬ shiˍ ve yehˬ, ngaˬ puiˉ ve yehˬ, ngaˬ na g'a ve yehˬ, ngaˬ geh k'oˆ la, ngaˬ te laˇ k'o hpehꞈ ve yehˬ, nawˬ ngaˬ maˇ cuˇ la ve aˬ. Chi hk'e ve tawˇ yaw ve chaw teˇ hpaˍ chaw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˆ uiˍ gaˇ uiˍ ve, hkuˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, hkuˉ piˍ hkuˉ mawˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e ve a yehˇ ve ngaˬ co htaˇ k'o hk'e maˇ heˆ vaˬ. Ngaˬ geh la jehˇ, ngaˬ g'a te k'o ngaˬ hk'a peu-eˬ te laˇ tuˬ yehˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˆ uiˍ leh, a shu yawˇ awˬ co yawˇ hkuˉ g'a te ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ dawˇ g'a ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ co ha ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ piˇ lawˬ leh awˬ to htaꞈ naˆ hoꞈ piˇ ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o naˆ hoꞈ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ hk'e le, luˬ k'ai htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve ceˇ. Oˇ ve chaw chi k'o chi ceh tiˉ yoˬ tehꞈ awˬ suhˍ kuˇ vawˆ ciˇ a ve teˇ maˬ leh, shu htaꞈ hkawehˉ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˆ uiˍ ve chi lehˬ, awˬ to htaꞈ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mehˆ shiˍ nyi leh piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Mehˆ shiˍ nyi leh piˇ gaˇ ve lehˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ pa taw maˇ maˇ piˇ k'o, awˬ g'euˆ maˇ maˇ ba ve leuˉ leh k'ehˬ chaweh nyi mawˬ la ve htaꞈ k'oˆ ve. Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ hk'e te shawˍ piˇ taˍ le k'o, suhˍ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ venˇbaˆ ponˬ piˇ ve, 50 hk'awꞈ k'o Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ shawˍ leh, jeˬ teˇ hpaˍ ponˬ piˇ ve awˬ liˇ teh taˍ piˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ, ka naˉ 9 maˬ. Chi suhˍ hk'awꞈ gaˬ k'o, jeˬ g'a ponˬ piˇ ve k'o, hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, shu hpu ca chiˇ la kaꞈ maˇ chiˇ piˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o, neˉ hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ gaˬ k'o, yawˇ maˇ hk'awꞈ laˇ k'o, g'a ponˬ piˇ ve pa taw, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve, shu aꞈ maˇ ga piˇ gaˇ ve nyi ma chi hk'e cawˬ ve ceˇ. Oˇ k'o, suhˍ hk'awꞈ suhˍ pawˆ 49 hk'awꞈ peuˬ a laˇ k'o, 50 hk'awꞈ gaˬ k'o, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a jehˇ piˇ ve, awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, ti mi vuiˬ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ. Chi pa taw ti mi awˬ hpfuhˇ miˬguiˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, 50 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi a shawˍ leh, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'a yehˇ tuˬ sheˍ le. 30 hk'awꞈ laˇ, 20 hk'awꞈ laˇ, 10 hk'awꞈ laˇ, ngaˇ hk'awꞈ e tiˉ laˇ k'oˆ ve a nyi leh awˬ hpfuhˇ awˬ hkanˉ chi peu daꞈ e ve ceˇ. Chi pa taw awˬ shaˍ teˇ shaˍ Juˇbiˍliˍ hk'awꞈ a neˇ la k'o, chaw teˇ hpaˍ chaw haˍ ve chaw a maˇ ga piˇ gaˇ, haˍ ve chaw geh maˇ vuiˬ gaˇ, awˬ lawn k'o g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve pa taw k'oˆ leh, nyi ma chi hk'e te cawˬ ve maˇ piˇ gaˇ ve nyi ma naˉ hteˇ k'oˆ k'o le. Neˉ hk'awꞈ gaˬ k'o yawˇ maˇ hk'awꞈ laˇ k'o ngaˬ g'a ponˬ piˇ tuˬ ve pa taw maˇ chiˇ piˇ-oˬ k'oˆ ve chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve pa taw chi hk'e taˇ cawˬ piˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw piˇ gaˇ ve စေတနာစိတ်, maˇ hkawˇ k'o စေတနာစိတ် tehꞈ k'oˆ ve, nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mehˆ shiˍ ve awˬ g'euˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma maˇ leˬ k'oˆ lehˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nyi ma leˬ ve nyi ma shiˍ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ga piˇ te piˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8 leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka ve 9 awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ htaˇ, dawˇ haˍ leh te ve pa taw maˇ k'oˆ, g'a te ve pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Chaw teˇ g'aˇ le a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. Maˇ chaweh tanˇ piˇ ve aꞈ kehˉ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e tanˇ piˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ te ve hk'e le, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi ma hk'aw teˇ pawˆ ha lehˬ k'a k'awꞈ te a shaꞈ k'oˆ ve nyi ma, nyi ma leˬ ve hk'aw lo k'awꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ lawˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ lawˬ gaˇ ve k'o, shu te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ daꞈ ve tehꞈ kaꞈ g'a nyi mawˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma leˬ ve, nyi ma hpu ve, nyi ma kehˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yonˍ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ le, maˇ daꞈ daꞈ ve kaꞈ daꞈ ve hk'e le te leh, laˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Hk'aˬ ve cawˇ ve le, hk'aˬ ve maˇ cawˇ ve le, hk'aˬ ve daꞈ ve le, maˇ daꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ puiˉ pehˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh, cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui paˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ hk'aw lo awˬ kehˉ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, cawˇ ve leh maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kehˬ lehˬ nyi mawˬ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha ve mehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha ve mehˆ shiˍ kehˬ lehˬ te nyi mawˬ tuˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Co ha mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, tuˍ ve, neˇ ve, sheˉ lai puiˉ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkawehˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˆ uiˍ ve, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co ha mehˆ cuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, shu awˬ hk'oˆ lo yonˍ piˇ ve, shu awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve nyi mawˬ piˇ ve, shu awˬ hk'oˆ lo nyi ma kehˬ lehˬ te leh nyi ma leˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co ha mehˆ shiˍ hpaw taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ g'euˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to ve awˬ g'euˆ, awˬ to ve kawˆ faiˇ lehˬ, mehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha ve mehˆ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui ve co ha mehˆ shiˍ htaꞈ kehˬ lehˬ hpaw leh, shu htaꞈ maˇ maˇ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Co ha ve mehˆ shiˍ hk'a cehˬ te hpaw nyi g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ ma kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ to ve kawˆ faiˇ lehˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve, mehˆ shiˍ nyi leh maˇ chaweh piˇ ve chaw geh lo awˬ g'euˆ maˇ chaweh cawˬ tuˬ, mehˆ shiˍ nyi leh awˬ g'euˆ maˇ ba ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ naˆ hoꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ tsuhˆ tiˍ g'awˆ tiˍ taˍ ve, ngaˬ hui ve hkawehˉ puiˉ ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˆ uiˍ gaˆ uiˍ ve nyi ma, caˆ muiˬ ve nyi ma, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve nyi ma, sheˉ lai puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw, tuˍ ve, neˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ ba. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ naˆ hoꞈ leh hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o, awˬ to htaꞈ naˬ tuˬ leh suh tuˬ hk'a gaˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ peuˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh awˬ g'euˆ maˇ chaweh ba ve k'oˆ ve lehˬ, shu htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, shu awˬ hk'oˆ lo shu te ve kanˉ htaꞈ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ piˇ ve leh, a shu yawˇ awˬ to te ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve nyi ma leˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh te ve chaw teˇ g'aˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw lo beh taˍ faˉ taˍ ve maˇ cawˬ, awˬ g'euˆ ba leh kehˬ lehˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ kehˬ lehˬ ba lehˬ cawˬ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le teˇ maˬ le le htaꞈ te biˇ te hawˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ. kanˉ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho tuˬ, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ kanˉ g'a te kaꞈ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ shehˆ ve maˇ cawˬ tuˬ, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kaꞈ k'ai pawˍ laˬ pawˍ te pawˍ dawˇ pawˍ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ lonˉ a pi lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ awˬ hawehˬ ehˉ yaˇ hawehˬ yaˇ haꞈ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, leh caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bvuhˆ ve leh awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Haiˬ ve a yaꞈ k'aw hk'oˆ lo meuˇ ha k'ai tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui ve hkui piˍ teˇ maˬ le le leh yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ te leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, henˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la leh, jawˬ ve shawˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ la tuˬ na g'a tuˬ daꞈ ve awˬ bon shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, cawˇ ve leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Bawˇ yaˇ chehˇ ve mehˆ maˇ awˬ hk'aw bvuhꞈ tawˆ la hk'a teˇ chi teˇ, gu lo k'oˆ ve yaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ peuˬ ve maˇ mawˬ k'o, Hkriꞈ hk'a peu-eˬ k'oˆ caˇ la tuˬ yoˬ. Bawˇ yaˇ chehˇ taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˇ chaweh tawˍ daꞈ, maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ yaˇ chehˇ htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˇ daꞈ chehˇ ve nyi ma heh ve maˇ yaˇ tuˬ laˇ G'uiˬsha shehˍ hpaˇ ve pa taw g'a tuˬ yoˬ. K'ai leh G'uiˬsha piˇ ve laˇ caˇ hk'a peu-eˬ hpu taˇ yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ leh hk'a gaˬ yehˬ hk'a. Bawˇ daꞈ chehˇ taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˇ chaweh tawˍ daꞈ, maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ chehˇ htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve, g'a ve k'a muiˬ hkawˇ laˇ k'a yoˬ. Bawˇ daꞈ chehˇ ve g'a caˇ hk'a gaˬ Hkriꞈ shehˍ k'ai ve yawˇ ve ka tiˉ, mvuhˇ naw hk'oˆ mawˬ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ leh mvuhˇ shawˉ g'uiˬ tiˉ la paˇ neˇ ve, bawˇ daꞈ chehˇ taˍ-oˬ, Hkriꞈ ve maˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ g'aˇ yeˇ chaweh tawˍ daꞈ, maˇ awˬ hk'eun leh tuˬ awˬ ve hpu jaˇ ve, daꞈ ve leh haiˬ ve bawˇ daꞈ ve, bawˇ daꞈ chehˇ htaˇ nyi ma taˇ nuˇ piˇ peuˬ kuiˬ yawˇ ve awˬ laꞈ caˇ tiˉ, G'uiˬsha nyi hpawˇ ceh, yawˇ htaꞈ nyi hk'oˆ ve,